Һаумыһығыҙ. Минең ҡулымда алтын асҡыс. Тирә-яҡҡа күҙ һалһаҡ, һәммәбеҙҙә ниндәйҙер асҡыс бар. Йә мәктәп асҡысы, йә машина асҡысы, йә баҙ асҡысы. Әммә ләкин минең ҡулымдағы асҡыс сихри асҡыс. Уның менән мин башҡорт теле һәм әҙәбиәте кабинетын асып инәм. Һәм беҙ һеҙҙең менән бергәләшеп башҡорт теле һәм әҙәбиәте кабинеты ғынамы икән ул дигән һорауға яуап аласаҡбыҙ. Әйҙәгеҙ. Рәхим итегеҙ. Түргә уҙып ҡарайыҡ. Иң беренсе, беҙҙе төркөмләп эшләү өсөн ойошторолған оҫтахана, ижади лаборатория тип әйтһәк тә була ҡаршы ала. Дәрестең һәр этабында, тәнәфестә, кластан тыш сараларҙа уҡыусылар менән бергәләшеп, ижади эштәр башҡарырға, диалог әңгәмәләр ҡорорға, ошо түңәрәк өҫтәлдә эшләргә яратабыҙ. Теле һәм әҙәбиәте кабинетында хәҙерге заманда йыһаздар да заманса әҙерләнелгән. Беҙҙең интерактив тапта, уҡытыусының персональ компьютеры, сығара торған ҡағыҙҙарҙы, кәрәкле документтарҙы, принтер, бөтә нәмә лә бар. Теле һәм әҙәбиәте кабинетының ярҙамсы тағы ла методик кабинетында бар. Уның эсендә үҙемә уҡытыусыға кәрәкле методик әйберҙәр, һәр бер дәрескә кәрәкле әсбаптар урынлашҡан. Шулай уҡ Күсмәстең, Башҡортостандың халыҡ шағирҙары, тәбиғәт нағыштары һәм артабан беҙҙең иң кәрәкле, һәр дәрестең этабында кәрәкле артикуляцион күнегеүҙәр эшләү өсөн, тиҙәйткестәр һәм ребустар, кроссвордтар эшләү өсөн 4 юллыҡ шиғырҙар, бына шунан тиҙ генә алаһың да, йәтеш дәресә тематик папкалар эшләнгән. Мәҫәлән, кейем-һалым, минең ғаилә, ижади эштәр, иншалар, проекттар, аҙыҡ-түлек, дуҫлыҡ, бик күп башҡа темалар. Әгәр дә проекттарҙы алһаҡ, уҡыусыларҙың эштәре ошонда һаҡлана. Бик матур проект эштәре эшләнелгән. Ғаилә темаһына, бигерәк тә шәжәрә темаһына уҡыусылар яратып башҡаралар. В кабинете башкирского языка очень светло, уютно и тепло. Тут очень много художественных книг и очень-очень красиво. А мне нравится работать по карте.